Kolleeginnen a Kolleegen, zu alleréischt, zu alleréischt géif ech awer gären deem Merci soen, deen eis dat all Joers hei organiséiert, eisem Generalsekretär, dem Fränz. Dee mécht dat mustergülteg. E groussen Applaus fir heen! Léif, léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech begréissen Iech alleguerte ganz häerzlech op eisem éischte Mee hei zu Réimech. E ganz grousse Merci dem Buergemeeschter an dem Schäfferot vun der Gemeng Réimech a ganz besonnesch de Mataarbechter vum Service technique. Et ass eng formidabel Plaz hei an et ass ëmmer e formidabelen Dag hei zu Réimech. Merci fir alles. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, mir hunn haut och e Videomessage vun der Presidentin vum OGBL, dee mir Iech elo géife virspillen. Léif Frënn vum LCGB, léif Kolleeginnen a Kolleegen, mir wollten Iech haut op dësem Wee perséinlech aus dem Neimënster op Réimech e ganz schéinen a staarken a kämpfereschen éischte Mee wënschen. Och wa mer haut net zesummen op der selwechter Plaz feieren, si mer haut esou no wéi nach ni an et ass mer wierklech eng grouss Éier an eng grouss Freed, déi puer Wieder un Iech ze riichten. No zwee an engem hallwe Joer, wou mer eis hu misste wieren an déi schlëmmsten Attacke vu Regierungssäit op déi schaffend Leit, op d'Pensionéiert an op hir Familljen ofgewiert hunn, no enger historescher Manif den 28 Juni 2025, sti mer haut erëm eng Kéier an eisem éischte Mee am Zeeche vum Widderstand géint déi salariatsfeindlech Regierungspolitik. Mir hunn eis agesat, fir eis Kollektivverträg ze verteidegen, fir eise Rentesystem ofzesécheren, fir eist Manifestatiounsrecht bäizebehalen. An elo ass et un der Zäit, an d'Offensiv ze goen, fir e staarken ëffentleche Gesondheetssecteur, fir eng Erhéijung vum Mindestloun, fir den Erhalt vun eisem Indexsystem. An alles dat kënne mer nëmmen zesummen erreechen, Kolleeginnen a Kolleegen. Duerfir ass den Zesummenhalt haut esou wichteg wéi nach ni. Vive eis Zesummenaarbecht, vive d'Unioun vun de Gewerkschaften OGBL an LCGB, vive den éischte Mee! Villmools, villmools Merci un d'Nora. Ech géif dann natierlech och de Kollege vum OGBL, déi haut an der Abtei Neimënster zesummekommen, e schéinen éischte Mee wënschen. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, dësen éischte Mee ass effektiv anescht. Zu alleréischt musse mir feststellen, datt Krich, Misär an ekonomesch a sozial Ongewëssheet sech ëmmer méi ausbreeden op dëser Welt. Nieft dem russeschen Iwwerfall op d'Ukrain, deen elo scho méi wéi 4 Joer unhält, gesäit een ëmmer méi schlëmm Grujelegkeeten am Gaza, a Syrien, am Sudan, am Libanon an op villen anere Plazen op der Welt. Dem Trump seng Virgehensweis am Iran wäert dann och net dozou féieren, datt de Regime, dee mënscheveruechtend op seng eege Bierger schéisse léisst, well se mat Ënnerdréckung a Willkür net méi averstane sinn, op en Enn kënnt. Vill méi riskéiert dës verréckten Decisioun vun den Amerikaner nach méi mënschlecht Leed an dës Regioun vun der Welt ze bréngen. An déi weltwäit Konsequenze sinn haut nach net ofzegesinn, Eng Energiekris, eng wirtschaftlech Rezessioun an esouguer eng Hongersnout, well den Iran elo de Schëffsverkéier viru senger Dier blockéiert an elo net nëmme Pëtrol a Gas, mee och Dünger an aner wichteg Matièren als Drockmëttel benotzt. Dëse Krich huet d'Potenzial, d'Welt a Flamen ze stiechen. A wéi sech dat Ganzt laangfristeg berouege léisst, ass net ze gesinn. Et gëtt éischter all Dag nach eng drop gesat. Den Trump huet all Retenue verluer a leeft ewéi e Brandstëfter duerch d'Welt. E politeschen a militäresche Pyroman, deem d'Mënschen, op déi hie seng Bomme gehäit, leschten Enns egal sinn. Dofir gëtt et héich Zäit, datt déi politesch Responsabel an Europa erkennen, datt mir eis vun den USA mussen emanzipéieren an eis och deementspriechend organiséieren a positionéieren. Mir wëlle keng bëlleg Kopie vun den USA ginn, well d'Äntwert ass net den Nationalismus, mee e soziaalt, staarkt an demokratescht Europa. Kolleeginnen, Kolleeginnen a Kolleegen, natierlech ass Europa an och eist Land voll an dësem Stuerm mat dran. An natierlech froe mir eis all, ewéi sech leschten Enns d'Auswierkungen op eist Land, eis Ekonomie, mee besonnesch op d'Mënschen, déi hei schaffen a liewen, wäerte weisen. Mir liewen elo zanter der Crise sanitaire an der Ongewëssheet. Mir fale vun engem Problem an deen aneren. Energiekris, Inflatioun, Versuergungskris, Chômage, Rezessioun, alles dat sinn zanter elo bal 6 Joer Begrëffer, déi vill ze vill eisen Alldag beaflossen. Dofir géif een sech da wënschen, datt hei am Land d'Regierung eng Politik op de Wee bréngt, déi de gesellschaftlechen Zesummenhang stäerkt, déi dofir suergt, datt d'Gesellschaft net gespléckt gëtt, also eng kohärent Wirtschafts a Sozialpolitik, déi dëst Land an d'Leit virubréngt. Mee leider, Kolleeginnen a Kolleegen, ass dat mat der aktueller Regierungspolitik net de Fall. Dës Regierung mécht nämlech carrément de Contraire! An enger Situatioun, wou d'Mënschen net nëmmen duerch de Krich am Iran veronséchert sinn, wou déi éischt Konsequenze fir d'Leit all Dag op der Pompel kloer am Portemonnaie ze spiere sinn. An dëser Situatioun decidéiert d'Regierung en cavalier seul, wat d'Ëmsetze vun der Direktiv iwwer adequat Mindestléin an de Memberlänner vun der EU ugeet. Zweeanenhalleft Joer an zwee Aarbechtsministere brauch dës Regierung, fir de Mënschen am Privatsecteur bäizebréngen, wat se wëlles huet ze maachen, nämlech näischt, guer näischt, nada! D'Argumentatioun, D'Argumentatioun, datt et jo geschwënn eng Indextranche gëtt an dann, ah jo, nach en Ajustement, dee jo souwisou all zwee Joer soll gerechent ginn, fir de Mindestloun un d'Lounentwécklung hei am Land unzepassen, ass genee dat, wat et ass, eng Upassung vum Mindestloun un d'Inflatioun an un d'Lounentwécklung hei am Land. Näischt manner, awer och keen Eurocent méi! Merci. Eng strukturell Upassung vum Mindestloun fir de Prinzipie vun der Direktiv Rechnung ze droen, dat heescht sécherzestellen, datt d'Mënschen dezent vun hirer Pai kënne liewen an déi sozial Kohäsioun ze stäerken, ass dat doten op jiddwer Fall net. Wann dës Virgehensweis dann nach argumentéiert gëtt, ewéi dat elo geschitt ass, nämlech uganks der Diskussioun d'lescht Joer d'Fonction publique auszeklameren oder de gratis öffentlechen Transport unzerechnen an da schlussendlech Referenzwäerter ze fannen, wou een dann eben näischt muss maachen, dann, Kolleeginnen a Kolleegen, dann ass dat kee schlechte Witz, Et ass e Fouss hannebäi fir déi Leit, déi hei am Land mat klenge Paien op wichtege Plaze schaffen, fir datt eist Land ka funktionéieren, datt d'Ekonomie kann dréinen. Et ass Gespills mat de Mënschen, déi fir de Mindestloun schaffen. Et ass eng regelrecht Frechheet, et ass inakzeptabel an et muss, an et muss eis als Gewerkschafte revoltéieren. Sozial Gerechtegkeet gesäit anescht aus. An, Kolleeginnen a Kolleegen, wann een dann esou virgeet ewéi dës Regierung an déi soi-disant bescht Mathematikerin, déi dëst Land an der Regierung opweise kann, op d'Gewerkschafte lassléisst, fir no zwee an engem hallef Joer Geplänkels erauszefannen, datt een als Regierung näischt wëll maachen, dann ass dat och de Geck mat de Gewerkschaften an hiren 125.000 Membere gemaach. Et mécht een eis Aarbecht erof, et hëlt een se net seriö. 100 Joer Syndikalismus, 100 Joer Asaz fir d'Mënschen an de Betriber hei am Land ginn entwäert mat enger Zort Schoulstonn. Méi arrogant a méi däämlech geet et jo awer net. An dofir war dat Gespills och no exakt 53 Minutten eriwwer, well ech hat op d'Auer gekuckt. Kolleeginnen a Kolleegen, fir et ee fir allemol kloer ze soen, D'Unioun OGBL-LCGB huet hir Berechnung op déi selwecht Manéier gemaach, ewéi den Ajustement gerechent gëtt, ewéi d'OECD, also kee Fanclub vun de Gewerkschafte, gerechent huet. An deemno, Kolleeginnen a Kolleegen, misst de soziale Mindestloun hei am Land ronn 11 Prozent, also 300 Euro, opgebessert ginn, fir datt en der Direktiv gerecht gëtt. Elo ass et awer richteg, datt dës Direktiv e Guide fir déi eenzel Memberstaaten ass, wou d'Regierung opgefuerdert ginn, déi néideg politesch Décisiounen ze huelen. A well eis Regierung elo esou couragéiert ass, well se esou vill Courage huet, wëll se hir Décisioun fir näischt ze maachen hannert enger Milchmädchenrechnung verstoppen, déi hannen a vir net opgeet an déi och esou an dësem Land nach ni beim Ajustement applizéiert ginn ass. Dat ass falsch. Fakt ass, Kolleeginnen a Kolleegen, datt dës Regierung bäi der struktureller Opwäertung vum Mindestloun näischt wëll maachen, dat och esou decidéiert huet, awer net zu dëser Decisioun wëllt stoen. Dat ass net nëmme falsch, dat ass feig! Kolleeginnen a Kolleegen, d'Regierung, mee besonnesch den Aarbechtsminister a verschidden Deputéierte vun der gréisster Regierungspartei si beméit, besuergt, jo regelrecht fixéiert drop, dës Regierungspolitik ganz besonnesch sozial blénken ze loossen. Allocation de vie chère an där anerer Wohltaten nach méi ginn op de Wee bruet, fir deene sozial Schwaache beim Mindestloun an iwwregens och bei der Mindestrent ënnert d'Äerm ze gräifen. Eng anstänneg Sozialpolitik ersetzt d'strukturell Opbesserung vum Mindestloun a Mindestrent net duerch eng soi-disant Caritas-Politik, wou d'Hären an d'Damme vun der schwäerz-bloer Majoritéit dem Vollek e puer Grimmele virun d'Féiss geheie wëllen. E Mënsch muss vu senger Aarbecht dezent kënne liewen. An e Mënsch, dee säi ganzt Liewe geschafft huet, muss och vu senger Rent dezent kënne liewen. Dat gëllt. Dat gëllt Net nëmme fir d'Fonction publique an d'Chefetagen, dat muss fir alleguer d'Mënschen an dësem Land gëllen, net iert, Här Premierminister. Dës Regierung ass am Gaang déi selwecht Feeler ze maachen ewéi viru Joerzingten d'Regierung Schröder an Däitschland. Amplaz ewéi hei am Land a Krisenzäiten op Existenzofsécherung. an en anstännege Mindestloun ze setzen, si mat Hartz IV d'Mënschen an den existenziellen Abseits gedriwwe ginn. D'Konsequenz wär d'Veraarmung vun der Bevëlkerung an de Geck ass gemaach gi mat deenen, déi fir Minijob a Miniléin nach sollte schaffe goen. An haut, 20 Joer méi spéit, sinn d'Nationalsozialisten 2.0 an de Sondagen déi stäerkste Partei an Däitschland. Dat muss eis all ferm ze denke ginn. Kolleeginnen a Kolleegen, Schaffen, Aarbecht ass fir eis e Mënscherecht a Schaffe muss sech rentéieren. Alles anescht féiert an de sozialpolitesche Misär an destabiliséiert eis Demokratie. Kolleeginnen a Kolleegen, zweeanenhalleft Joer sinn d'Gewerkschaften elo mat dëser schwäerz-bloer Regierung konfrontéiert. Zweeanenhalleft Joer, wou näischt Positives, keng Verbesserung fir d'Leit aus dem Privatsecteur op de Wee bruet ginn ass. Zweeanenhalleft Joer, wou d'Regierung am Contraire decidéiert huet, d'Sonndesaarbecht an d'Ëffnungszäiten am Commerce quasi komplett ze liberaliséieren. Zweeanenhalleft Joer, wou bemol eng Diskussioun ronderëm eise Pensiounssystem vun der Regierung lassgetrëppelt ginn ass, obwuel esou e wichtege Sujet kee Rôle an de Wahlprogrammer gespillt huet an obwuel de Spëtzekandidat vun der gréisster Regierungspartei nach am Wahlkampf deklaréiert huet, d'Pensioune wiere fir hie kee Sujet. Iwwregens, iwwregens ass et dach komesch, datt Regierungsmemberen a Patronat sech haut opreegen, datt d'Gewerkschaften net méi bereet sinn, egal wéi an ëmmer zu 3 mateneen ze verhandelen, well grad am Pensiounsdossier ass net eng eenzeg Kéier mat de Gewerkschafte verhandelt ginn. D'Gewerkschaftsunioun OGBL an LCGB ass am Sujet Pensioune komplett vun der zoustänneger Ministesch ignoréiert ginn. Mir sollten écartéiert ginn, fir datt Regierung a Patronat de Pensiounssystem besser kéinten demontéieren. Kolleeginnen a Kolleegen, Verhandlungen zu 3 priedegen, respektvoll a wa méiglech ouni een haart Wuert, awer da maachen, ewéi et hinne grad an de Krom passt. Dat ass de real existéierende Sozialdialog, deen dës Regierung praktizéiert. Kolleeginnen a Kolleegen, dës Regierung wëll mat System d'Aarbecht vun de Gewerkschaften erofmaen, eis net seriö huelen an eisen Asaz fir déi schaffend Mënschen am Fong lächerlech maachen. Esou eng Regierungspolitik huet mat Solidaritéit a sozialer Gerechtegkeet näischt méi um Hutt. An esou eng Regierungspolitik muss op de Widderstand vun de Gewerkschafte stoussen. D'Unioun vun OGBL an LCGB mécht esou e Spill net méi mat. Kolleeginnen a Kolleegen, et sinn hei am Land och aner Zäite ginn. Zäiten, an deenen d'Premierministeren hir Responsabilitéit kannt hunn, hir Responsabilitéit geholl hunn an a Krisesituatiounen d'Sozialpartner an eng Tripartite invitéiert hunn. Zäiten, an deenen an der Tripartite op Aenhéicht an am géigesäitege Respekt diskutéiert an och gestridde ginn ass. Mee den Ënnerscheed zu haut ass, datt déi deemoleg Partner an der Tripartite gestridden hu mam feste Wëllen, e Kompromëss, e gemeinsamt Resultat ze fannen, wat d'Land an d'Ekonomie weiderbréngt an d'Aarbechtsplazen an d'Mënschen, déi do schaffen, ofséchert. Dësen Tripartitsmodell huet net nëmmen zur Stäerkung vun eisem Sozialmodell a Krisenzäite gefouert. Dësen Tripartitsmodell huet eist Land a schwierege Momenter politesch stabiliséiert an enorm zur Kredibilitéit vu Regierung, Gewerkschaften a Patronat bäigedroen. Et war Rou am Land, well d'Mënsche Vertrauen an déi Politik konnten hunn. Kolleeginnen a Kolleegen, et soll och e Premierminister gi sinn hei am Land, deen ouni Statec an ouni Direktiv de Mindestloun 10 Prozent opgebessert huet. Anscheinend reng eleng aus deem Grond, well et dësem Mann seng Iwwerzeegung wär, datt all Mënsch an dësem Land soll a muss um erschafene Räichtum kënnen deelhuelen. Kolleeginnen a Kolleegen, dat ass haut bal net méi ze gleewen, mee dat ass et ginn, echt, keng Fake News. Dofir géif ech dem aktuelle Premierminister roden, amplaz op Harvard ze fueren an do de Leit Märecher iwwert säi soziaalt Europa ze zielen, soll en emol op Capelle fueren, eng Nohëllefstonn iwwer Sozialpolitik a Gestaltung vun enger méi fairer a solidarescher Gesellschaft ass fir heen net vu Muttwëll. An dem Aarbechtsminister, dem Marc, muss ech dann och soen, datt ee vu senge Virgänger och dofir gesuergt huet, datt de Mindestloun ëm 100 Euro opgebessert gouf. Och dat hat näischt mat Index oder Ajustement ze dinn. Mee ech mengen awer, de Marc weess dat. Kolleeginnen a Kolleegen, d'Realitéit hei am Land gesäit awer nu mol anescht aus. Et ass d'Politik vun dëser Regierung, de Rôle an d'Aarbechte vun de Gewerkschaften ze entwäerten, se erofzemaen. Dës Regierung wollt den national representative Gewerkschaften hiert Recht fir Kollektivvetreeg ze verhandelen, am beschte Fall verwässeren oder am schlëmmste Fall ganz ewechhuelen. Dëst war eng Attack op eis, op Iech all hei am Zelt, op all Eenzelnen, op d'Acquisen vun de Leit, déi am Privatsecteur schaffen. Eng Attack! Eng Attack! Eng Attack, déi zesumme mam Patronat gefouert ginn ass. Regierung a Patronat sinn haut e gemeinsame Block, eng gemeinsam Front géint d'Gewerkschaften, awer besonnesch géint d'Mënschen, déi vun eis vertruede ginn. Eng Front géint déi berechtegt Fuerderung vun dëse Mënschen, hiren haart erschaffenen Undeel um Räichtum vun dësem Land zougestanen ze kréien. Kolleeginnen a Kolleegen, keen Dag vergeet, wou net den Aarbechtsminister, den UEL-President oder en aneren Acteur vun der schwäerz-bloer Majoritéit e feierlechen Appell mécht, fir zu 3 op de Verhandlungsdësch zeréckzekommen. Et kéint ee bal zur Konklusioun kommen, datt mir Gewerkschaften et jo wierklech schlëmm dreiwe mat dëser Regierung. Et kéint een zur Konklusioun kommen, datt mir Gewerkschaften nu wierklech nëmme blockéieren an dat verstännegt Patronat jo am Fong am Stach loossen, wann et drëms geet, fir d'Wuel vu Land a Leit zesummenzeschaffen. Kolleeginnen a Kolleegen, et wonnert Iech net, deem ass leider net grad esou. D'Regierung a Patronat wëllen eis vergiessen doen, datt se zesummen op eng konzertéiert Manéier dat schlëmmsten Attentat op de Sozialdialog duerchgezunn hunn, wéi se sech un de Kollektivverträg an domadder un de sozialen Acquise vun de schaffende Leit an hire Vertrieder, de Gewerkschaften, vergräife wollten. Dës Kris wär hausgemaach an absolut onnéideg an huet den Tripartitsmodell begruewen an de soziale Fridden a Fro gestallt. An, Kolleeginnen a Kolleegen, et wäre keng respektvoll Gespréicher zu 3, déi dësem Spuk en Enn gemaach hunn. Et wär eng gemeinsam Manifestatioun vun der Unioun OGBL an LCGB mat 25 Leit, déi dës pervers Iddi gestoppt hunn. D'Unioun OGBL, LCGB huet de Premier Enn Juni 2025, dat ass elo bal e Joer hier, opgefuerdert, fir erëm zum Tripartitsmodell zeréckzekommen an dofir ze suergen, datt an dësem Kader gemeinsam Léisungen ausgeschafft solle ginn. Wat ass dobäi erauskomm? Eng Rente sociale, Wou nëmmen op Drock vun de Gewerkschaften e strukturéierten Ordre du jour festgehale ginn ass. An d'Resultat vun dëser Übung? Näischt, guer näischt! D'Decisioun vun der Regierung lung scho vun Ufank u fest an am Fong si mir als bëllegen Alibi benotzt ginn. Als Alibi, déi, wéi de Premier et jo gesot huet, d'Sozialpartner gi sech net eens, also muss d'Regierung decidéieren. Dat wär nach esou eng Frechheet, déi d'Gewerkschaften sech hu misse gefale loossen. Villméi ass et esou, datt an deene jett Stonne quasi net verhandelt ginn ass, well Patronat a Regierung sech eens wär, wat se wollten, mee och wat si net wollten hunn. An dofir, Kolleeginnen a Kolleegen, dofir ass et eriwwer mat deem Gespills a mat deem Gebraddels. Wann ee wëll alleng decidéieren an duerchregéieren, sou kann een dat jo maachen. Ma léif Regierung, dann ouni Gewerkschaften, mir stinn net als Alibi zur Verfügung, huelt Är Responsabilitéit, d'Unioun OGBL an LCGB ass decidéiert, mir wäerten eis Responsabilitéit ganz sécher huelen. Kolleeginnen a Kolleegen, et geet hei guer net ëm den Tripartitsmodell. Et geet net drëms, ob mir bilateral oder zu dräi diskutéieren. Et geet a Wierklechkeet drëms, datt d'Regierung hir Décisioun scho laang geholl huet. D'Käschte mussen erof an d'Benefisser mussen erop. Dee Prinzip zitt sech ewéi e schwäerz-bloe Fuedem duerch d'Regierungspolitik vun deene leschte Joren. An dofir krute mir kee Resultat an der struktureller Opbesserung vum Mindestloun. Dofir brénge mir et och hei am Land net fäerdeg, am Kader vun der digitaler Plattformaarbecht déi Mënschen, déi owes spéit nach mat der Pizza am Rucksak duerch d'Stroosse bäi d'Leit heem fueren, anstänneg ze bezuelen an anstänneg sozial ze versécheren. Dat ass e regelrechte Skandal! Duerch dës Regierungspolitik brénge mir et net fäerdeg, de Reklassement vu schwéier kranke Mënschen an de Maintien dans l'emploi anständeg ze verbesseren an nei ze regelen. De Chômage klëmmt a klëmmt. A wat mécht eis Regierung? Näischt, guer näischt, ausser eng digitaliséiert Gestioun vum Misär, déi et dann och nach fäerdeg bréngt, d'Leit nach méi an de Misär ze setzen. Fir d'Situatioun hei am Land ze verbesseren, brauch een Iddien, Engagement an e soziaalt Gewëssen, politesche Leadership amplaz d'Gouvernance an d'Gestioun vun der Kris. Kolleeginnen a Kolleegen, sozial Gerechtegkeet a Solidaritéit sinn net méi in, géif dës Regierung soen. Dës Prinzipien huet d'Regierung Amazon a Co. Scho laang um Altoer vun der Profitgier geaffert. Ausser Profitgier zielt an dësem Land näischt méi. Fric bäi ëmmer méi Fric! Kolleegin. Kolleeginnen a Kolleegen, dobäi gëtt et awer eng grouss Ausnam. Dat ass d'Fonction publique. Do ass der Regierung kee Wee ze wäit an och kee Resultat ze deier. Datt de Gruef zwësche Privatsecteur a Fonction publique ëmmer méi grouss gëtt, datt de sozialen Zesummenhang hei am Land an d'Bréch geet, dat interesséiert dës Regierung net. De Risiko vum Chômage a vun der Krankheet läit voll op de Schëllere vun de Salariéen aus dem Privatsecteur. Déi selwecht Salariéen, déi de Räichtum vun dësem Land erschaffen a mat deenen hire Steieren de Sozialmodell hei am Land finanzéiert gëtt. An d'Regierungspolitik féiert ëmmer méi zu enger Situatioun ewéi am Katar, wou eng Minoritéit sorgenlos a gutt bezuelt ka liewen an déi aner, déi grouss Majoritéit, musse kucken, mat hire Problemer eens ze ginn. Ech wëll elo hei kloer soen, datt et mir net drëms geet, der Fonction publique eppes ewechzehuelen. Et duerf keng Näidpolitik an dësem Land ginn. Ech mengen awer och, datt et de Fonctionnairen an den Administratiounen an de Gemengen net kann egal sinn, wann d'Regierung am Privatsecteur Krich géint d'Gewerkschafte féiert an am selwechten Otemzuch en Accord salarial aus dem Hutt zaubert. Et muss all Mënsch kloer sinn, datt esou eng Politik eis Gesellschaft spléckt a fréier oder spéider zu ferme Problemer wäert féieren. Kolleeginnen a Kolleegen, d'Tatsaach ass, datt d'Regierung de Sozialmodell an de soziale Fridden hei am Land zur Dispositioun stellt. D'Gewerkschaften hunn elo iwwer zwee Joer mat der Regierung am CPTE bilateral, an der Ronde sociale an och an anere Kaffiskranzformater oder Braddelbuden diskutéiert. Näischt, guer näischt ass dobäi erauskomm. Um Verhandlungsdësch konnt net ee Resultat erreecht ginn. D'Resultat an der rezenter Stoltripartite ass och net op den heldenhaften Asaz vun de Regierungsmemberen zeréckzeféieren. Neen, de Premier huet mat senger Geheimdiplomatie mam Big Boss vun Arcelor-Mittal zu Davos fir enorme Chaos an Duerchenee gesuergt. Vill méi muss een unerkennen, datt och de Management vun Arcelor-Mittal Lëtzebuerg mat de Gewerkschaften e staarken, zukunftsorientéierten Investitiounsplang op de Wee bruecht huet. Déi sozial Mesuren, fir de Personalofbau opzefänken, sinn ëmmerhi scho viru Joerzéngten an der Stolkris verhandelt ginn a kommen och elo voll zum Droen. Kolleeginnen a Kolleegen, eng Stoltripartite ass méi ewéi eng Foto, wann ënnerschriwwe gëtt. Ech weess, vu wat ech schwätzen. Am Géigesaz dozou huet d'Gewerkschaftsunioun aus OGBL an LCGB missten déi gréisst Manifestatioun d'lescht Joer zanter Joerzéngten op de Wee bréngen, fir datt de Premierminister mat senger Regierung un d'Iwwerleeë komm ass. Mir hunn domadder zwar dat Schlëmmst verhënnert, mee näischt fir d'Mënschen am Privatsecteur erreecht, well einfach de Wëllen net do ass an déi politesch Prerogative gesat ginn. An dat geet an eng aner Richtung wéi dat do. Kolleeginnen a Kolleegen, d'Zäit vun de Verhandlungen ass um Enn ukomm. Et geet elo duer. Et ass definitiv eriwwer. D'Regierung hëlt hir Décisiounen a sëtzt mat hire Fraktiounen an der Chamber hir Politik ëm. A voller Fräiheet an a voller Responsabilitéit. Dës Regierung huet vun Ufank un eng aner Approche zum soi-disant Sozialdialog gehat. Amplaz konstruktiv ze verhandelen, gëtt eng Show no baussen ofgezunn a beim klengste Couac fënnt en Trommelfeier vu Regierungs a Patronatsvertrieder géint d'Gewerkschafte statt. Et geet hei ganz kloer drëms, eis d'Gewerkschaftsunioun OGBL an LCGB ze denigréieren an ze schwächen. Mee doriwwer eraus geet et och drëms, vun hirer Inkompetenz ofzelenken oder vun hirer Aversioun, Problemer an engem soziale Geescht ze léisen. D'Gewerkschafte mussen deementspriechend och hir Gewerkschaftspolitik op de Wee bréngen. Mir mussen deemno déi néideg Décisiounen huelen an dat, wat mir net um Verhandlungsdësch erreeche konnten, dat wäerte mir dann elo iwwert aner Moyenen erreechen. Dëst ass net méi de Lëtzebuerger Modell, well deen ass mat esou enger Approche definitiv, definitiv dout. D'Zäit, d'Zäit! D'Zäit vum Handelen, vum Engagement ass komm an et soll hei am Land kee sech verdinn. D'Unioun OGBL an LCGB steet prett. Mir verlaangen eng gerecht Verdeelung vum Räichtum hei am Land an eng anstänneg sozial Ofsécherung fir déi schaffend Leit. D'Unioun OGBL an LCGB verlaangt Solidaritéit a sozial Gerechtegkeet fir eis Gesellschaft, fir alleguer d'Mënschen, déi hei am Land liewen a schaffen. Dofir. Dofir, dofir lancéiere mir haut eisen Aktiounsplang. A vun der nächster Woch u wäerte mir eis all voll engagéieren, dat och, awer net nëmme mat enger Delegéiertekonferenz den zweeten, den zwielefte Mee. Ech soen Iech all, Dot Iech waarm un! Kolleeginnen a Kolleegen, ech fuerderen Iech all haut op, Haalt Iech prett, well mir brauchen e Marathon vun Aktioune bis an d'Joer 2028. Kolleeginnen a Kolleegen, Kolleeginnen a Kolleegen, de Premierminister huet anscheinend net nëmmen dem Patronat Prioritéit a Prerogativen a sengem Koalitiounsaccord ageraumt. D'Fro stellt sech haut méi ewéi jee, wat den deemolege Spëtzekandidat mat der AMMD a verschiddene Promoteure gemauschelt huet. Ambulant Antennen an engem grousse Bauprojet zu Wickreng, eng Klinik um Findel, déi net esou duerf heeschen, eng dezentral Medezin, wou reng no ekonomesche Kritäre geschafft gëtt. Wat gëtt hei preparéiert? Eng Zweeklassemedezin nom däitsche Modell, wou dem Premier säin Duzfrënd, de Kanzler Merz, am gaangen ass de Kahlschlag ze prouwen. Esou eng Politik geet op Käschte vum Assuré a vun de Salariéen, wou jo dann net méi ënnert de sektorielle Kollektivvetrag vun der Fédératioun des Hôpitaux kéinte falen. An déi selwecht Richtung geet de Refus vun der AMMD, fir déi nei verhandelt Konventioun mat der CNS net ze ënnerschreiwen. An de Communiqué vun der AMMD kann een et zimlech kloer erausliesen. Si froen eng Entrevue beim Premier, fir hir Fuerderungen ëmgesat ze kréien. Oder geet et ieren ëm d'Engagementer, déi de Premierminister den Dokteren an Zänndokteren am stillen Kämmerlein zougestanen huet? Ëm wat geet et hei? Datt d'Dokteren ouni Konventioun alles kënnen opschreiwen an alles a Rechnung stellen, wat se wëllen, an datt d'Regierung duerch d'Hannerdier vun engem Reglement den Dokteren erméiglecht, datt se froe kënnen, wat se wëllen, an esou d'Remboursementer vun der CNS staark aschränken. Datt also déi gesolpert Rechnung op d'Assuréen duerkënnt, déi sech muer vläicht eng anständeg Krankeversécherung guer net méi kënne leeschten. Datt de Premierminister seng Frënn vum Patronat mat nidderege Cotisatiounstaux kann zefriddestellen an datt deemno d'Finanzinvestoren, d'Promoteuren an eng kleng Zuel vun Doktere sech domm an däämlech um Réck vun den Assuréen an der grousser Mass vum medezinesche Personal ka beräicheren. Geet et ieren dodrëms? Kolleeginnen a Kolleegen, ech wëll, ech muss hei kloer sinn, Sollt dat doten effektiv d'Regierungspolitik sinn, da wäerten all d'Dämm hei am Land briechen. Da wäert d'Unioun OGBL an d'LCGB eng Informatiouns a Mobiliséierungscampagne hei am Land an och an de Groussregioun op de Wee bréngen, déi mir bis elo nach net kannt hunn. An um Enn vun dëser Campagne ass dann de Generalstreik net méi ze verhënneren. Eis Sécurité sociale, eis Gesondheetsversécherung ass eis dat wäert! An de Premierminister wier ganz gutt beroden, dëse Sprengsaz ze desamorcéieren, well seng Ministesch ass sichtlech incapabel dat ze maachen. Dat weist d'Ministesch eis all Kéiers, wa si relativ stümperhaft Initiativen ouni Kapp an ouni Schwanz hëlt, déi se da grad esou séier erëm fale léisst. Déi chaotesch Approche, wat den Absentismus ugeet, ass hei e ganz gutt Beispill. Eng Approche, déi net zéckt, Mënschen ënner Generalverdacht ze stellen, Alles Simulanten, déi ee bäi der Krankmeldung just muss kontrolléieren, fir datt d'Zuele vum Absentismus erofginn. Wann dëst d'Konzept vun der Regierung ass, da kann d'Regierung apaken an ofdanken. Kolleeginnen a Kolleegen, D'Regierungspolitik huet eng aner Gewerkschaftsapproche néideg gemaach. D'Verhandlunge sinn zum Austausch vun Dokumenter verkomm. Politesch Decisioune ginn hannert savante mathemateschen Exercicen oder juristesche Spëtzfindegkeete verstoppt. Aus der Zesummenaarbecht vun OGBL an LCGB am Pensiounsdossier ass e Front syndical entstanen, dee mat groussem Succès d'Manifestatioun vum 28 Juni organiséiert huet. Den Nationalcomité vun OGBL an den Zentralcomité vum LCGB hunn d'Unioun des Syndicats OGBL an LCGB op de Wee bruet, fir strukturéiert an effizient kënne gemeinsam ze schaffen, fir eng gemeinsam Gewerkschaftspolitik op de Wee ze bréngen an esou op déi beschtméiglechst Manéier d'Intérêtë vun de Salariéen hei am Land kënnen ze vertrieden. Dës Unioun, dës Zesummenaarbecht leeft excellent an ass alles anescht wéi en Zweckbündnis. D'Unioun OGBL an LCGB ass komm fir ze bleiwen, keng Eintagsfliege, éischter schonn e Schaffpäerd, dat onermiddlech asaz gëtt. Mir kënnen. Mir kënnen, mir kënnen mat Satisfaktioun feststellen, datt dës Unioun um gudde Wee ass, sech ze realiséieren. OGBL an LCGB léiere sech elo anescht kennen, an dat ass e Prozess, deen zwar net ëmmer ganz einfach ass, mee en ass néideg, en ass am Fong alternativlos. Mee Kolleeginnen a Kolleegen, sou ganz harmonesch geet et och am LCGB net ëmmer erof. Eng Sträitkultur läit nu mol an der DNA vun all Gewerkschaft. Dofir loosse mir dës Unioun wuessen a vläicht mierken OGBL, datt eis leschten Enns awer méi verbënnt ewéi eis trennt. Kolleeginnen a Kolleegen, als Gewerkschaft triede mir fir eng demokratesch, eng oppe Gesellschaft an, fir Toleranz a Mateneen. Eisen Engagement fir Solidaritéit a sozial Gerechtegkeet gëtt haut grad esou gebraucht ewéi virun 100 Joer. Mat eis Gëtt et keen Zeréck an dat nonzéngt Joerhonnert, dat soll all Mënsch hei am Land kloer sinn. Op eisen Asaz kënnt Dir zielen. Dat war gëschter esou. Op eisen Asaz kënnt Dir zielen. Dat war gëschter esou, dat ass et och haut an och muer hu mir de feste Wëllen, fir eis Iwwerzeegung anzetrieden. Dofir gëllt, Vive d'Unioun OGBL an LCGB, vive den éischte Mee! Merci fir Är Opmierksamkeet an e ganz flotten Dag nach hei zu Réimech. Merci. De Kanzler, de Kanzler Merz wëll den éischte Mee als Feierdag ofschaffen. Ech muss Iech et éierlech soen, fir mech ass et souwisou e ganz flotten Dag, mee och e ganz stramme Schaffdag. Merci, merci fir alles, merci fir Är Ënnerstëtzung.